Qaqortumi suleqaterput Jørgen Simeonsen toqqaannartumik maannakkut Qaqortumi attaveqarfigaarput, pissartanngorniuttunik malinnaavoq. Unamminerit Jørgen maannamut qanoq ingerlappat? Ja, tassa ulloq siulleq ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Soorlu takusinnaasassisut avannikuukkaluaqisoq meeraq ataaseqqaasanngikkaanni uniinnarsimassinneq tamarmik apuupput. Taava uani issiaqatigivakka, imaluunniit nikerfaqatigivakka sisorartartut kattuffianni. Taava ujakkaarnermi immikkoortortoqarfimmi siulittaasoq Flemming Enequist. Illit qanoq nalilerusussinnaavit, qanoq ullumikkut ingerlavisi? Tassa ullumi unammineq ajunngitsorujussuuvoq, pissanganarsimavoq qanoq løjpe nutaaq, unammiffiup nutaaq, qanoq isummerfigissanera unammisartut, assorujussuaq tigulluarpaa aamma takutippaat siullermik nunatsinni pissartanngorniunnermi klassiskerfimmi ajaappiarsuunnarluni kingumooruneqateqarnini siulliit marluk naammassigaat, tassa taamaalilluni takutippaat taakku unammisartuutigut aamma nukkakkiartuunnalersimasut allalulli nunarsuarmi pitsaanerpaani aamma taamatut iliartortut klassiskimi ajaappiarsuunnarluni apuuttoqartalersimasut aamma nunatsinni taama pissartanngorniunnermi takusippaa. Yes, taava Ilulissaninngaanniit ilissi Ilulissani sisorartartut peqatigiiffiat ISP. Tassa 23-llusi maanngarpisi, qanoq ippa? Ingerlanerput manna assorujussuaq alutornarpoq, unammiffipput, allaanerulaaraluarpoq manissuinnaalluni. Kisianni ajunngeqaaq, unamminarpoq anorlernera. Kisianni tamatta ajunngitsumik ingerlaarpugut. Ja, tassa oqaloqatigivarput Rie Jensen, ISP Ilulissat. Flemming Enequist, tassa 142 peqataasussaapput, angallanneq peqqutaalluni ilaatigut soorlu kinguaattoortoqalaannguatsiartoq. Tassa soorunami sila unamminartarput taamaalinerani ukiup, taamaattumik uku aqagu SSP-rmiut kingulliit anngutissapput, taavalluli unammersuarneq tamakkiisumik peqataasussaat tamarmik anngutissallutik aqagumiit, taamaattumik unammineq ataaseq annaavaat, sinnerani tassa tamarmik peqataasussaapput naapertuunneq malillugu. Ilissimmi maanna apuunniarnersoq qanoq issimava Rie Jensen Ilulissaninngaanniit? Tassa ataasinngormat maanga maannarluta aallarpugut, naatsorsuutigalugu marlunngormat apuuttussaalluta. Kisianni ippassaq aatsaat apuuppugut, tassa silarlunnera patsisaalluni. Taamaakkaluartoq Air Greenland sulipallanneratigut unittoqaraangat, allaninngaanniit unittoqaraangat, aaqqissuipalluttarneratigut sulipalluttaqaat, apuulluarpugut tamatta. Ja, Flemming Enequist, ullumi tassa avannarsukkasunngoraluarpoq ualiatungaa. Aqagu soorlu una silassamik ilimasaarut isiginnaaraanni pitsaanerunnguatsiarpoq. Qanoq ilimasuppit? Tassa neriuppugut sila pisarnerlu eqqorluarumaaratigut, tassa ataaseq arfininngormat tikikkatta aputikitsuararsuugamik, kisianni massakkut tassa pitsassuarmik aputeqarpugut naammattumik, taavalu assorsuaq kusassarneqarnikuulluni løjpeliortunut. Tassalu taanna neriuutigaara unammersuarneq naallugu atorluarumaarlugu aamma seqineq kissarami maani iluatakkunarpoq unammisut aamma aqagu. Ja. Flemming Enequist taavalu Rie Jensen, qujanaq apersilaarsinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq.